Kuasa selalu enggau aku dalam penyinggi enggau penguji, ku diiring-Nya selalu. Kami datai enggau ati gaga muji nama Nuan, O Tuhan, kami meri terima kasih ka Nuan laban kami udah selamat. Tuhan ku ti pasal perindu selalu enggau aku dalam penyinggi enggau penguji, ku diiring-Nya selalu. Kami datai enggau ati gaga muji nama Nuan, O Tuhan, kami meri terima kasih ka Nuan laban kami udah selamat. Dalam nama Apai, enggau Anak enggau Roh Kudus. Amen. Selamat pagi bala menyadi betemu baru kitai dalam misa online ari Chapel Saint Dominic Rosary kena Hari Lima sehari tu. Nimit Tuhan kitai Jesus Kristus enggau pengerindu Allah Taala lalu besama Roh Kudus begulai enggau kita semua lalu enggau roh nuan. Menyadi aram kitai ngaku dosa kitai kena nyendiaka diri ngintu Misteria Kudus. Nuan diasuh datai ngambi nyumanka ati ti ngesal, Tuhan, kasihka kami, Tuhan, kasihka kami. Nuan datai ngambi ngangauka orang ti bedosa, Kristus, kasihka kami, Kristus, kasihka kami. Nuan duduk ba sepiak kanan Apai ngambi besembayang ngarika kami, Tuhan, kasihka kami, Tuhan, kasihka kami. Awakka Allah Taala ti pemadu bekuasa kasihka kitai, ngampun dosa kitai, lalu mai kitai ngagai pengidup ti meruan belama. Amin. Besemayang kitai. O Allah Taala ke ngenataika semua pemadas, kemendarka kami ke ngangauka Nuan maya kami begunaka tulung lalu ngelala pemetul ari padah Nuan sereta ulih ngereja iya ari iring Nuan kami minta tu beseruanka Jesus Kristus Anak Nuan Tuhan kami ke idup sereta merintah enggau Nuan bersama enggau Roh Kudus Allah Taala aja ke selama lama iya. Amin. Bacha keterubah. Bacha ari bup Raja ti keterubah, bagi 19, genteran semilan enggau genteran 11 ngagai 16. Lebuh Elijah datai ba ba Sinai, Bukit ti Kudus, iya lalu tama ngagai siti lubang gua lalu bemalam dia. Pansut nuan, lalu bediri di mua Aku ba atas bukit, ku Tuhan bejaku ngagai iya. Udah nya Tuhan mansa, lalu ngasuh ribut ti deras datai, ti mechahka bukit, lalu mambarka batu. Tang Tuhan nadai dalam ribut nya. Ribut nya muput. Udah nya tanah lalu berenyang, tang Tuhan nadai dalam tanah ti berenyang nya. Udah bekau tanah berenyang, api lalu datai, tang Tuhan nadai dalam api nya. Lebuh api udah datai, nyawa lalu bisi betelai. Lebuh Elijah ninga nya, iya mampung mua diri ngena kelambi iya, lalu pansut, lalu bediri ba mua lubang gua nya. Nyawa siti lalu bejaku enggau iya. Nama pengawa nuan ditu? Ko saut, ko Elijah nyaut. Tuhan ti Pemadu Bekuasa, Aku endang seruran betuaika nuan siku aja. Tang orang Israel udah ngelanggar semekat sida enggau nuan, udah ngeruntuhka alta nuan, lalu munuh semua bala nabi nuan. Ka semina siku aku aja tinggal, lalu sida nguji munuh aku. Ku Tuhan bejaku, Alai nuan pulai ngagai menua puang semak Damaskus, udah nya tama ngagai nengeri nya, lalu tata Hazael nyadi raja menua Siria. Tata mega Jehu anak Nimsi nyadi raja menua Israel, lalu tata mega Elisa anak Sapat ari Abad Meholah nganti nuan nyadi nabi. Jaku Tuhan, Terima kasih ke Allah Taala. Saut Mazmur, Aku nyaut, aku deka datai, Tuhan. Aku nyaut, aku deka datai, Tuhan. Dingaka aku, Tuhan, lebuh aku ngangauka Nuan. Kasihka aku, lalu saut meh aku. Lebuh Nuan nyebut, Datai kitu lalu sembah aku. Aku nyaut, Aku deka datai, Tuhan. Aku nyaut, Aku deka datai, Tuhan. Anang ngelalaika diri ari aku. Anang ringat ngagai aku. Anang nulak nembiak Nuan. Nuan udah nulung aku. Aku nyaut, Aku deka datai, Tuhan. Aku nemu diri deka idup lalu meda pemadas Tuhan dalam pengidup tu. Pangaika pengarap ba Tuhan, kering sereta berani. Pangaika pengarap ba Tuhan. Aku nyaut, aku deka datai Tuhan. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Kita mancha baka bintang di dunya tu laban kita bepegai teguh ba jaku ti meri pengidup. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Tuhan enggau kita, lalu enggau roh nuan. Bacha ari Injil Kudus nitihka Sante Matthew, Mulia ke nuan, O Tuhan. Ku Jesus bejaku ngagai bala murid iya, Kita udah ninga jaku ti munyi tu, Anang butang. Tang ku madah ngagai kita, barang sapa merening ngagai indu enggau ati ti kamah, udah butang enggau indu nya dalam ati iya. Enti mata kanan nuan mai nuan bedosa, keruk lalu buai iya. Manah agi lenyau sebagi ari perengka tubuh nuan ari ke nejuka semua tubuh nuan dibuai ngagai neraka. Lalu enti jari kanan nuan mai nuan bedosa, tetak lalu buai iya. Manah agi nuan lenyau jari sepiak ari ke nejuka semua tubuh nuan dibuai ngagai neraka. Jaku tu udah mega disebut, Barang sapa muai bini enda tau enda meri bini iya surat sarak. Tang ku madah ngagai kita, genap iku orang ke muai bini kelimpah ari bini iya butang, deka ngujungka bini iya butang lalu barang sapa jadi enggau indu ke udah sarak, butang. Injil Tuhan, Puji ke Nuan Tuhan Jesus Kristus. Kitai ngenang begeni ku Allah Taala bejaku tau disebut kitai betemu enggau Elijah lebuh Elijah ke tau disebut kitai ngerarika diri. Nama kebuah semua ketuai tauka bala nabi udah dibunuh lalu Elijah tau disebut kitai ngiga penemu bekeni ku iya ulih nulung raban Israel ke maya nya. Lalu Allah Taala meri iya penemu ngasuh iya pulai ngagai Israel awakka ulih ngereja pengawa nitihka Tuhan. Alai nuan pulai ngagai menua puang semak Damaskus, udah nya tama ngagai negeri nya. Laban iya udah tuai, nyadi Allah Taala nemu iya begunaka penganti, lalu Allah Taala ngasuh iya nata mega Elisa anak Sapat ke deka nganti iya nyadi nabi. Nyadi ba bukit tu kitai nemu Moses mega. Tauka Allah Taala mega betemu enggau Moses ba Bukit Sinai tu lebuh Allah Taala meri sepuluh pengasuh ngagai Moses. Nyadi bukit tu bukit ke kudus endur Allah Taala bejaku ngagai raban tauka ngagai ketuai iya. Nyadi ba kitai nyangka kitai enda datai kin tang kitai nemu endur ke kudus iya nya ba gerija. Endur kitai betemu taja diatu kitai bedau ulih begelumu tauka begempuru baka ngelama tu tang kitai nemu ba gerija endur kitai ulih ninga ke jaku Allah Taala ulih ninga ke pesan ke diberi Allah Taala ngagai kitai siku-siku. Jesus ari tu mega nangkan ngasuh kitai bebasa kelebih agi ngagai diri sama diri anggai kangau ke udah diberi Allah Taala ngagai kitai. Nyadi kitai dipadah ulih Jesus ngena perengka tubuh kitai ngena utai ke dikemisi kitai enggau manah lalu ari gaya bekeni kitai ulih ngemesai ngemulia ke nama Allah Taala. Enti bisi mega orang madah jaku Jesus tu ngayanka bekeni ku gerija dipeda tauka disebut kitai ari negative way jalai ke bekeni ku gerija limpang ari pengawa iya ke nitih ke pesan Tuhan. Jadi sama meh kitai besembayang genap hari minta Roh Kudus nata kitai awak kitai ulih idup nitih ke pesan. Tauka ajar udah diajar ari gerija nengah pengawa gerija ke nyadi lebuh kita nemu pesan tu datai ari Tuhan Jesus ke lebih agi ba dunya ke saritu ke balat amat nyakal ajar penemu gerija. Nyadi kitai beguna amat ke pengelandik, beguna amat ke penemu ke datai ari Roh Kudus awak kitai enda saru, awak ke kitai enda leju nitihka Tuhan. Ngereja pengawa Tuhan dalam pengidup kitai. Besemayang bala menyadi ngambika piring aku enggau enggi kita tau diterima Allah Taala Apai ti Pemadu Bekuasa. Awakka Tuhan nerima piring ba jari nuan ke puji enggau mulia nama Iya, ke pemanah kami enggau ke pemanah gerija kudus Iya. O Tuhan, kami besemayang peda enggau pementas pengawa kami, ngambika pemeri ti disuak kami tau diterima nyadi piring ke Nuan. Lalu asuh kami mansang dalam pengasih ulih Kristus Tuhan kami. Amin. Tuhan enggau kita, lalu enggau roh nuan serahka ati kita, kami nyerahka iya ngagai Tuhan. Aram kitai meri terima kasih ngagai Tuhan Allah Taala kitai, nya sigi ngena. Endang betul amat sereta patut sigi pengawa enggau penyelamat kami selalu enggau di sebarang endur meri terima kasih ngagai Nuan Apai ti Pemadu Kudus ulih Anak ti dikerindu Nuan Jesus Kristus ti jaku Nuan ulih Iya Nuan ngaga semua utai ti diasuh Nuan datai nyadi pengelepas enggau penebus kami lalu nyadi mensia ulih Roh Kudus lalu diada ke dara bungas. Ngamatka peneka nuan lalu ngulihka nuan siti raban mensia ti kudus iya entepaka jari ngenatka pemerinsa enggau pemarai kena mutuska kaul pemati lalu ngayanka pengangkat. Nya alai, begulai enggau bala malikat enggau semua bala orang sante, kami senyawa muji madah ke mulia nuan. Kudus, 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 Tuhan Allah Taala bala semua, serega enggau dunya penuh enggau mulia Nuan. Hosana enggau pengabis tinggi. Beberkat meh iya ti datai dalam nama Tuhan, Hosana enggau pengabis tinggi. Nuan amat kudus, O Tuhan, pun semua pengudus, nya alai gaga kudus pemeri tu kami besemayang, Turun ke roh Nuan baka ambun pagi atas sida, ngambika tau nyadika kami tubuh enggau darah Tuhan kami, Jesus Kristus. Jam iya deh budi lalu ari peneka iya empu, iya tama ke dalam pemerinsa enggau pemarai iya. Iya nyengkau ruti lalu meri terima kasih, mechahka iya, lalu nyua nya ngagai murid iya nyebut, Ambi tu. Semua kita lalu empa iya, laban tu tubuh aku ti deka diserah ketegal kita. Baka nya mega maya makai malam udah tembu, iya nyengka mangkuk chalis lalu sekali da meri terima kasih. Iya nyua nya ngagai murid iya nyebut, Ambi tu, semua kita, lalu irup ari iya, laban tu chalis darah aku, darah sebekat ti baru sereta meruan, ti deka dipansut ketegal kita enggau bala mayuh ke pengampun dosa. Gaga tu kena ngingatka aku. Misteria pengarap, Selamatka kami pengelepas dunya, laban ulih regang enggau pengangkat Nuan, Nuan udah ngelepaska kami. Nya alai dikena kami ngintu pengawa mulaika pengingat, pemarai enggau pengangkat Iya. Kami nyua ngagai Nuan Tuhan, ruti pengidup enggau chalis penyelamat. Meri terima kasih laban Nuan udah ngumbai kami aruh betunga mua enggau Nuan lalu mela Nuan. Enggau ati ensuruk kami besemaya ngambika kami ti ngambi bagi ba tubuh enggau darah Kristus tau begempung nyadi siti ulih Roh Kudus. Ingat Tuhan gereja nuan ngelakai di serta dunya, lalu bai iya ngagai pementas ti penuh, begulai enggau Pope kami Francis enggau Bishop kami Richard enggau semua bala clergy. Ingatka mega bala menyadi kami ti udah tinduk belelak andal ke pengangkat, enggau semua sida ti udah parai dalam pengasih Nuan. Sambut sida ke dalam penampak mua Nuan. Kami besembayang kasih meh ke ke semua kami, ngambika begulai enggau Maria Dara Bungas ti beberekat, Indai Allah Taala, enggau Josep ti beberekat, laki iya, Enggau bala rasul ti beberekat enggau semua orang sante ti udah ngelantangka ati Nuan sepemanjai rebak, awakka kami aruh sama enggau bempu pesaka pengidup meruan lalu tau muji sereta ngemuliaka Nuan beseranka Anak Nuan, Jesus Kristus. Nengah Iya lalu enggau Iya sereta dalam Iya, O Allah Taala Apai ti Pemadu Bekuasa, Dalam penyerakup Roh Kudus semua mulia enggau basa enggai Nuan datai ke selama lama iya. Amen. Ari padah pengelepas lalu bepun ari ajar Petara kitai kempang nyebut, Apai kami ti di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, nyadi meh peneka Nuan di dunya baka di serega. Beri ke kami sehari tu numbas ke pemakai kami, lalu ampun dosa kami baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami, lalu anang ngelakka kami kena penguji, telepas ke kami ari penyai. O Tuhan kami besembayang lepas ke kami ari semua penyai. Ulih pemanah Nuan beri ke kami pemaik seumur pengidup kami, Ngambika ulih ditulung pengasih Nuan, kami selalu lepas ari dosa lalu likun ari semua penusah, sekumbang kami nganti pengandal beberekat enggau penatai Pengelepas kami, Jesus Kristus. Laban perintah, kuasa enggau mulia enda enggi Nuan diatu datai ke selama iya. Tuhan Jesus Kristus enda udah nyebut ngagai bala rasul, Pemaik ditinggal Aku ke kita, pemaik Aku beri ke kita. Anang meda dosa kami tang peda pengarap gerija Nuan, lalu ulih pemanah Nuan beri kia pemaik enggau penyerakup nitih ke peneka Nuan ti idup lalu merintah ke selama lama iya. Amin. Pemaik Tuhan selalu enggau kita lalu enggau roh Nuan. Aram kitai meri tanda pemaik ngagai diri sama diri. Anak Domba Allah Taala, Nuan nanggung dosa dunya, kasihka kami. Anak Domba Allah Taala, Nuan nanggung dosa dunya, kasihka kami. Anak Domba Allah Taala, Nuan nanggung dosa dunya, berika kami pemaik. Peda, tu Anak Domba Allah Taala, tu meh Iya ti nanggung dosa dunya. Beberekat meh sida ke deka enggau datai ngagai makai malam Anak Domba. Tuhan, aku enda patut endur Nuan datai, tang sebut aja jaku, semengat aku deka suman. Besemayang kitai. O Tuhan, kami besembayang, awakka pengawa Nuan ke nyuman ngelepaska kami ari ngereja pengawa ti jai, lalu iringka kami ngagai pemendar ulih Kristus, Tuhan kami. Amin. Tuhan enggau kita, lalu enggau roh nuan. Awakka Allah Taala ke Pemadu Bekuasa merekat kita, Apai, enggau Anak, enggau Roh Kudus. Amin. Bejalai meh, lalu berita ka Injil Tuhan. Terima kasih ka Allah Taala. Semayang Sante Michael. Sante Michael Pengulu Malaikat, jaga kami ari panjuk enggau penyai Sitan, Entara perang ngelaban kuasa bala antu neraka, asuh Allah Taala ngerara bala antu jai ke ngelakar semua dunya. Ulih kuasa Allah Taala pasung lalu buai ngagai buntut lubang api neraka, Sitan enggau semua bala antu jai ti bekesegau di serata dunya ke deka ngerampas lalu ngerusak semengat semua nembiak Allah Taala. Amin.